keluarga besar pemerintah desa Gunung Kelabu, naking kepala desa Gunung Kelabu berpesan ala dong ular nasida ala bapak maju disi mewakili sian pemerintah desa yang nasida. Jadi semua lima haroronani bison nah dohami turut berduka cita di parmoding ni hala itu bison daftar baik itu sobat caruh hamuna keluarga besar Marbun di mana dikon ni botol ibon bumi mai halak layat lay di berison sonar ni halak amal sibutum naki hacik do lain abade alai mungkin main dak ilalau mudobe berjalan mak ilalau muna mai dile pos rohana ni lay mat gugu mahamu adok kata itu hatamat dok di pasal itu lebih baik di mai pasak madalem johubah jaga haposi ibana asa ibana patureko kamu peparan itu kan pos don hanu itu ala hidah hamil sya STM datang hamuna sadar hamuna ina mengula ulah na pasarima tuaon ni opung ni si Joy guru tubingon dong asa hutan namion dong asa STM namion berkami retaro hamu jala tulus do pat do hamuna do pembena hamuna di ulah tersebut asa berita mabagawi budal ustaduan hari muda do gabe asal maulahmu rap marsi paulaluan mati itu mahatan nami kamu dah berangkat tubuh nah kemudian bisa tuh kamu dengan nami sa STM Bapak Alek opung di Zoy manang di dokalak di tahun di lutur pemimpin belum di dokok kami di tahun pemimpin lain tapi mah tanggung jawab paling berat terberat mungkin terberat di keluarga kamu. Nah sedelengon berbeda mulai non duk takarun notong inakta nong jumuluun tu perbedaan mulai putar-putar pikiran mona alebos orang ramu akak muda siap kuliah muna nak tening soalnya hati luar kembali ke aku suara ini apa suara sana begitu do nak spesialisan ini umur minggu alai orang dapat pabina tuang muna do batu gak persiap muna di sini maksud nani di sini bisa sedih tapi jangan terlalu larut biar kamu tulang menjual bosor dohot akka main di bawah nah naik si par mudu-mudu muda 17 tahun terus kamu angkat tong di bangsa tangian mungkin di pargogi Tuhan terhamu pasti bapak akan tumbang jadi para kamu bapak on alam top pas tataring memang yang tongai jagoan asa pada suamu apola gajang-gajang doa nami terjemah kamu mah sian naluri kedewasa amuna lau menopang jiwa ni pemimpin nami ini masih orang nami kamu oleh akan dia hasil tu tertentu orang kena kening 100% rolos sedih jadi asa rincian orang do di sini jadi asa dipasang benar sama pasang tahu mah jadi di hilal roha gimana nabu doang nami pesan nami tu kamu kayak aku ni nak tahu dari bangsa pasti kolaan ya tetap semangat ya tetap semangat abang pada nami alam rodo rombongan ni ulah nami rajail betuding naksoni di hulan nami rajail panggabian do di bona tulang rajail panggabian asal tu Muhammad darah nasida baik abang mah godang tong Rosa Sibulgang songonin nang dihadoli nakanasan pinagsuri asarap pak isok kita para sidili jadi sok songoni mah katulang dihamuna tulang nami panggabian asa disiamun nami hamu jadi dos kaita naroha dihamuna tulang nami sada pakadyo may kapasan tomboras pirkaun manang naparjulo mami tulang ate
pasat boras pir baru boleh kai partikian ng Tuhamu. Jadi mau lihat makatai mahita tapuji matuhata jugasan botarion dinamardongan holongna mardongan hita ulay san nama muka ulaw ta manugok nyari tarida saha nuay dihamuna salukna si raja namang boru nami rodo hami dison barisan di hula-hula muna laman dapat tok kamu iman nanigokon di iboto namion ihombar ni ipakitian ni haroro nami man dapat tok kamu jibuan na tulang muna do sa parhidian nami pasahaton parbuibir si anggiak ma son hatani nama tuay naman do pirpoki bahun-bahun pacalongan pirmaton di muna sa lulukna at kaamang boru lumobigyak kalay nami do pere nami tuak ka arina neng roon julu-julu manang aka pangomuan matutup pasat tamu nama boras pirtay sa numpason na do hami di namar sitaonon do namar lungun ni roha di perlaw ni iboto namyon di batu ba aka paribang muna do nang akanak tulang muna songon gatti ni ilumanete nami gatti nandung nami mandapot kamu amang guru hatani nama dua nama do ulang alani godang na di pareaki alani otik na di tundalhon tuk songoni pe naboy terpatu pahami lauda parhitian nami manuk kolihamu na bona ni asuhuton dada na horik nami iat kamang guru walau petung nama kulit kami seganda mana hulit kami at patutut kinaning roon pasal kita mak empolok tay pasal kita matulad ka madison madidi ada kapapungu odo sude pasaha mak jadi kahirasin kop sangat madi tuhani pakorasong madihita somoni matutu dihamu berenami raja lubatobi nang di berenami rajai marpun manang natuga na pos-pos aka amang guru di sana do kubuak kami ima boras pir huti-hutian ya kana tulangmu asa donon nami songon dia kana batuai pir poki bahu pacalongan pir tordimuna salhuna si raja amang guru nami lumana diaka pangomuan itu pasal itu aka amang guru ado kubah pumuhami ima songon tanda turut berduka cita atas meninggalnya berenamion molopetu sosadian anak partumuhami aka barisan di hula-hulamu pakai hamu main tu ulau ta sadarion pasal itu jadi songoni makamang guru molotok songoni ke nabui karpasat kami las marohamu melihat tema di Tuhan melihat tema nang dihita songoni madi hamu keluarga besar Raja Marpun manang natuga na pos-pos akamang guru ditikio rohami lau pada potok kamu ima marbocir dina marujumolu sada ina siat tongak-tongak di keluargamu ima berenami dohonon nami tuhamu aka amang guru terlumubi di berenami lubatobi hamuma agwa kosa hamima agwa bilangan molohami berenami nunga mago besada jadi molohamu aka bere aka amang guru agwa bilangan hami tong dohodo hami agwa kosa jadi dohoton si dohonon nami tuhamu aka si raja amang guru nami tentu sahali godok dorohamu di panading ni berenamion alai pos marohamu pasahat tamuma dirimu tutuhani asap unang lilu hamu molo hamateanon atar songon perbuini kalapa do naposompe madabudo satong aposompe madabudo matoras pe madabudo
Jadi asa unak ko laga belilu rohamu pasahatamu ma dirimu tu Jahoba ay ido natuk nalao mangapuli rohamuna na tininggalhon ni berenamion. Nama ako iroha. Isol bolo kami anarik eda namion. Ahamong robo namin isol. Pwede namion. Amang bao. Naimaham sa tingga bao. Anong pagpumul. Molo sungon din kami. Titinggalon na yung una. Nang anong tardok ko na ulit. Gusto mo yung mga pepa suryot ka. Na berkeluarga sulit. Dito na sa keluarga. Ikon po so mga ikon nila tuhata. Nang sungani sulit ka berkon. Yang mo beres. Apalagi niyo Belinda. Beres. Ada lupa ng anong maon. Unang ko beres. Nang magteleporto son. Berhubungan ko no papa. Nang doon kakaalit mo na beres. Jara unang may kamulat ng sa lilingon purjuloon. Irakon nagsongon ito hamuna. Purjulo. Unang mamago. Holong muna ito hami na martulang. Songon dia ang modu yung maon. Songon ni mahango na bere. Aduan na bere. Jadi, huberek sule berek pon. Gusto mo lang mabeda. Gusto mo rin ang mabeda rin ko, Julie. Igiling-giling dope. Alay, sonang mahoy nagpo. Sonang mahoy manujutuhan mo. Sesama ho, susur ko hasonangan ni Daida. Ulihat. Ihamu sirajang burnami raja marpuntu Gabi tulang kami. Tugan pos-pos. Isoro mahami sirajang lolomuna hula-hula pangalabas sirajang betuli. Iman adi dotos kasunya rosa situga. Ina berduluan sungut di hurung nami di marburu. Ina takas nang besar tayo babua. Nang jumolo buru nami marikuk kemana seperti yon. Sila di rumah kami ada botok kamu. Atakas daki di jalur amu daro nami nak kami ko mari bagas muna. Ima di namoppo buru nami nama ingani bagas na so tinau tuanna. Takas daki raja yang buru. Mau besar kami tu amu perpui itu dia kertelang muna. Ima perpui porsi buru. Asal orang itu tu mau pilih mana bukti bol so. Pilih mana tu dia muna lujur dunam akar bangunan. So soalnya dia mau serah yang buru. Buru tu kami mulai dumoding nakubi hai dumoding burnamion takas berkami do hamul kamu parni to gamar bun martu gabos pos di hasil ni rohamuna di nama guru di hasil buru di son dia rasmi orang lain mai hasil orang mulai asas orang lain son hatel itu doktor balik temen bagabe tu modal buluan hari mula waktu gamar pun tu pos gabe ala takas berhami amu masih tololuan mati tu sore yang di ngomong burnami Dungar tujuh mulu tujuh baru naik manikah blok kamu sialan ini dohor nam saya siraja nolong muna udah maru berpok kamu di sana alai pos kurfanan alah buat yang kita hamil sebutan perbinggurin namu atau para botok kamu kerong muna tuh kuliah yang nama dok kena bis kamu dia mati non alai asa dalam muna memang udah terbatan asa doktor di pasu di batang kamu siapa tulang nak percaya tak percaya
nasi kok bekam. Enggak, oh. Jadi Sony makamang baru natar pasar kami imasian bona tulang do sia tulang bau. Kalau ketuk Sony natar pasar kami olah tu kohop punami tu bere nami sada silu pengadong do silu kopudi tu hari namang ihuton takasma pasaton nami tu amo kana maronga tubuh udah sinapar si pasaton bere mah wasat kami tu amang baru lu betul. Makanin nama dua nama dog, harbangan na dalat tuhutang, tangga balatot dalat hijabu, hata nauli hata pasu, laku basat kami, apu hamu may hot bartong ari jabu. Lukuan di kami amang guru, mau dati. Mulate Raja Bulon, hula-hula nami, Raja Lumbat Tobing, naksonay di buwan tulang nami, Raja Panggabian, di tulang baw nami, tunggu Raja Panggabian. Hula-hula nami, tulang na tulang, hawa madutu panipuli, ilaw adat persalimaton ni denang namyon ima warumunot. Jadi mula mangihukton dia kepada datoni toho mai tutu apalah hapomu manoin molo diulaon ujukon hamuma na dok na hula-hula na niabangan alay ritikot tulang hamuma hula-hula nami na dos pakilala muna dohot kami alhamma tutu na hawam bilangan terlebih dia gon hosa Sony mahoro tulang dan keperluan ngului Tuhan tado nama turun partikian dihita jadi molo pesonggok rohamuna nong marujung molu berem aborumunon sahak barida tuhamuna pos rohanami akatulang buan hamuma di basatang yang muna neon akaberemuna manang pahok munon Gia ni andiramot itu hak mana sida dia kanong hot paribion na gabi keluarga na mangandalhon manang opatu jolo Tuhan mana sida dia ka di parsikulaan di parpisiwi Tuhan mana sida nang dia kana kariju manang manglibat karijuan mari tetang yang muna katulang nami sedabok na benar sintanya rohana sukses jaka perkarijuan na ula-ula nami di bagasan horomuna ribuan hamuna do boras pir do boras ribu-ribu jakonon nami jalon nami may tulang pada tetang yang muna asa sohada nama tulang masahat dia apuan nami firman nabok himol bawal pasalongan di pasar hamuna boras pir tu kami firman tokto dinami sa luna luju-luju majak kabasamona naksoni ribuan hamuna songon patuduhon na dohot hamuna marhabak ni roha di barujung olon ni dainang namyong ula-ula nami mulate madok roha nami dang hape apala detong ihamuna na patut si jalom muna alay di patuduha mudo na memang patut sila muna imantong berjumuna na marboro na margaling itulang hamis yan nakapargurong muna manang borong muna dang nagabi hami mamintahon mga mangido hami alay tokpe hami do martangiang dia mana yang hamu akka tulang nami sika cangumur hamuna adong no pi hamuna to akatit kisugot haduar mengajar-ajari dohok maniro-niro indon akka pupus monon ula-ula nami dia kasilala muna jakon badan dokter dinami mai son hata nama dua nama dokon gabas sibaliam tiga-tiga di perlapo oras mahami akka pergiling umuna nama jalo oras mahamuna hula-hula nami na bangalian hula nami diulus na gajang setelah rabunak pinasahak muna ujalo kami may asa songon hada nama dua nama dokon gajang nalurho dan bokuan asa supacang umur mahami pinoper ni dainang nami mana pupus mono asa gajang ma barita horas bajang barita gabi dipudi ni dainang nami borumonon putikina mangihud jala saya hot mahami di pasu-pasu jalan di rahmati Tuhan. Terus kamu baca lakon ya mah. Terus kamu baca lakon yang musik nih.
akahan ulo muna. Ang ni kapungami o dik sasadia di perkumang kamu may pinaringgan. Hiragati ilo may tinami Tuhanmu. Mararupon inatan ng gulo nirap nito hatta. Ang giat ma na pinapungunami markorhon tulas ni rohay. Unangan non mong tataruhon inaon tinggal pasatok kinani ikudus maruhamu jalani pasatay matuhamu bendaharanam. Jadi semua abang ni ba dapat dong untuk sistem militer tahan beberapa jam berdiri. Jadi mulai tema itu atta, mulai tema nang kita saruna ala tong itu atta kita hari pason. Siarani kami, siap kamu keluarga besar ni Opu Joy, Polisi Joy, Margum. Di mana kita baru-baru Polisi Joy, baru Betobing. Kami siang keluarga besar ni kira jadi pos-pos. Roro kami pasahaton hiragatini ilu nami Tuhamu sialani Panginoon nami Tuhamu na ikut tabah Tuhamu terlumur betul abang. Allah mapikiran na nauhar itu nauhar kurang aku baruahon apalagi sobat Tuhamu buru nami sada ang gusto tinggal pasaribu ang urukku malau dapong betahin dinampong baik kamu kabar muna tutumbani muna tubaribang munon buhado among sehat do hulak kabari bibek kamu tabbado umur ni sima tuang munon ima nangala polisi naga tabbado numur alagon hami be akka hula muna nadong di kecamatan Badigon bangga mahami molodos rohamuna yakka na tinulungan terlumul kamu di keluarga besar ni Polisi Joy. Iro panggilan nami siap kami saluna pinoparni si raja ni pos-pos. Sialani siap kami hula-hula muna copamu mahatai cara biak kamu akaning magudang hatai pasat hula-hula tak kamu. Marsiwang doi pudai molodang bau sorgamu dan sorgamu. Marsiwang doi pudai misalnya kau lorate molodang dilaksanakan kamu.
Orang tepi ya. Iya, orang tong itu sudah. Baru non berewan ni parang na. Iya, jadi ate na mangarali dari sana teh. Dong aku salah kulo nilo dong. Yesus punya monan talu musuhin aro. Dan mabiaraw di si Tuhan Yesus tumakul sa iyo tunog ko Jesus olang ko namay. Pinasahat na manjahon jujur ngol ini day nangon. Terus marhamo na pwede ni surut. Asa hujahan na jero jujur na cepet ni na tutu nami akang namyo. Dari nang namyo tubuma di Sibolga tanggal 7 Mei tahun 1960. Lumagulang inang namyo jalan di buwan opung namin na hinanma, ilan opung namin na hinanma, guarna Nurmawati Lubatobi. Jala Kaptong dari pasok tahun opung namin inang namin sa tunagabi guru ibana. Di tanggal 1 Desember tahun 1920 itu diangkat ma inang namin jadi PNS. Dung di tahun 1932 marhamulian ma inang namyon tuanak ni Rajai Marbun jala di basa-basa tuat taruh di desi dadak dana olong anak dua mai bawa obat buru ia anak siap kangen dang dope marhasohotan sok meninang anak na paduahon tok dope dang marhasohotan. Ya buru siap kangen marhamulian matu anak ni amang buru nami Rajai Marga Melau Nasian Huta Palembang. Nasian Huta Palembang di bahasa-bahasa Huta do dinasida sada dakdanak boru. Ia boru napaduahon marhamulian matu anak ni amang buru nami Rajai Pasaribu Nasian Huta Gurgur Simanoso di bahasa-bahasa Tuhan tado dinasida dua dakdanak bawah. Ia buru si nomor tolu dohot si nomor opat dang dope marhamulian. Jadi pengumuman sudi pinokpan ni inang namion anak dua boru obat dua hela tabatulu pahopu jadi pengumuman sudah pinokpan yang namion 10 sadahal. Dung di pudian hari jok sanggup pasalitan ke inang namion alai dang napola nagabi si pangabati ya kalakana buhay dope di bubuaton buhay dope madalani pesta nang tupas sikolaan ihut ni tokong do hupaw bato kami tu rumah sakit alai dung dulu di hari kami si topuma sanggup pasalitan ke inang namion pola do sampai drop berusaha do kami magbuan tu rumah sakit umum Pandan alai buha bahinon bunga sumani harwa partikiani dan disi dokter nagabi manangani penyakit ni inang namion gabi dirujuk ma inang namion ke rumah sakit Meta Medika dung sahati
Rumah Sakit Meta Medika Tongdo Dangadong haurahan ni sahib ni inang namyo dung di hari Jumat toho tanggal 7 bulan 7 tahun 2027 pukul 4 pagi marujung ma inang namyon. Jadi gugma umur ni inang namyon manang tutup usia ma inang namyon 57 tahun. Songon mana buhay terpajutor kami, songon 7 mulu ni inang namyon kurang lebih na kami mangido maaf. Siluk po kami mulai. Amat taraja inata sorry pada naliat nalulu. Songon itu penang di saluhut na si raja ni hula-hula namin mula sa punanyari. Satu hula-hula na marang ginang di tulang namin. Amang raja inang sorry pada hata na muli manapatas dohonon namin hobat tutonan yung putas jolo-jolo tubuhi. Ala ulido lagu muna dengan bahasa muna madarapon kami. Ima dipatmoting ni inang namyo. Tinamasaka mahita tutu kami sa punang hasuton na yung patuatot tama. Inang namyo di aryon sa tokinari tuinganan padayan pasatok kinani. Akamang raja inang sorry piada. Dang tarbalos sami hinalinggan nila gumunay. Ala dilihat hamuro pastikian muna na argay. Lahu madapatok kami. Inorhon ni namasa itong-atongan ni keluarga namin. Ang giat matuhan katoktong na mga leon at kahayipason tuha muna sa luna na makahulong yamin. Dilehong kadyang ni umur. Dilehong tuktong akka pangabahan na duminggan na petituluan niya yun. Ato magkamang raja inang sorry pada. Mana disudi si raja ni hula-hula namin tulang namin. Akka papahinamunay na sutar palosok kami ini. Holan hata moyati manabuhi karpa sa hatang. Amang raja inang sorry pada kan lumubing matahe si raja ni hula-hula namin. Mulai sa punanyari satu hula-hula na marhamaranggi ng ditulang namin. Nang saluna, akka hinuli na pinatupa muna di akka dongas sa huta. Nung agudang akka hinuli masidi akka pangarupyo muna ya kaaman. Ang giat matuhat na toktong na mampaloson. Atau si pulang manami ma. Susuli akka hinuli na pinasak muna tuhami. Asa hor positif ko sa tugma sa salpang nawalu. Parbutuhan mga lilit, parmata mga luwan. Pinagaga di balian, maringalungalung na dito parang ni Diabo. Akka nauli na linggan ng pinasak muna. Akka hatapaso ng pinasak ni Salud na si Raja ni hululan namin. Takas na apon namin. Hot marto nga di Diabo. Diyok mo di mahal. Dodong aku molomar si kaonon. Ribana hutingga konasa na pasoratan. Biaraw di si Tuhan Yesus dumaki sa ihutun aku Yesus olo aku namai. Kian tu ala amang pendeta do tarala do niunian na sinaka yu tabalang mulati ba amang. Sa tikion, kupatupahan macara, siya tong-atongan ni Huriata. Para dulu, pasatay mga acara ito na po sa ulog pasatong bunga teh. Kulihat kami matiki di inang. Semua puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus yang kami kasihi keluarga besar Opung Misi Joy Marbun.
Dan saya selaku teman dari Kak Natalia Marbun sekaligus mewakili dari Naposo Pulung HKI Butabalang menyampaikan turut berduka cita untuk teman kami Kak Natalia. Semoga Tuhan memberkati kepergian beliau dan menghadap kepada Tuhan, dan semoga Tuhan memberikan penghiburan kepada keluarga, dan semoga diberi sisi surga. Demikian kata sambutan dari kami. Terima kasih. Dan di sini ada sedikit banyaknya dari kami Naposo Pulung, kiranya dapat membantu keluarga ini. Pertama dosa ada yang puji-pujian dalam mga keluarga, merasa tikyon, kalau hindi ramang puji-pujian na kami sa nuya hatay, hindi namin gabungan sa mga kira-kira amang sila namin ito amuna. Pinasahan mga ito pangaganurya. Basta diyo ma. Hindi ba ito Jehovah parting ka ba sa iyo? Tanaw doon raw. Tapi di kahijol ma rohana doon asap. Yesus Kristus ahudu hahiyo doa nguduan namangudu na porsiya diyahu na primate ibanang jalaganok na mangudu jala na porsiya diyahu nasutupa mate ibana sa liring na martanian mahita ani Tuhan ibata manami na diponogijang nung nga dilihon ho anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan matihan ala lilusa namin jala behiyo do ibana siyan hamatian Tuhan nguduan asadapotan hanguduan lohot hati goran hami asima roham dihami saya jari mahami asaunang madhele
Alam ang tumulong arujung gulo idongan na yon. Pati kumahabok siyang namin. Jala pabingi rohan namin. Mamikiri di hanguluan sudut. Asa unang say marsak kami. Songon halak si Pilipino na sumarpak kilimon. Di hanguluan na pinatupan niya anak ni Tuhan Yesus Kristus. Terbudi nalau mamat kuning keluarga ipaborhat ni inang natahulong yon Opung Joy natin Opung Joy untuk usia ibana sungon naktabereng dia ka papandungaon 57 tahun dari bulan Mei ini ada satu sedarion marpumusman na 2 bulan ate pwede tabi daw siyang hata dito hata Johannes sa plobaya sadat sa tutuno suara mailog si unang mabosaro hamuna porsiya mahamu di debata jala porsiya mahamu diyahu torok keinganan di bagas ni daman arsoi tuhunok kumatuhamu nalaho doahu mangarari inganan dihamu jalalahu diyahu mangarari inganan dihamu saya mulak doahu mangalap pamu asarap pamu doho tahu ido sahatna dari bagasan abot ni rohan secara perdagingan dan go secara pertotian kotoranggo hapor siot dari Tuhan ini mulak nedo mari kondalan sa mangudi alam nga mede portigo di bagasan tusa Rodo di Barta berinisiatif patadahon hadirion natakas tu hajol mau disatiri Obuha di Batado na manokpa jolmay tumiru rupana tulos tu pangalahona asa jolmay do nalubi hahulongi di Batasian akademik natinok panaso molo natinok panaasing mahitihata do didok jadi mahogabi jadi dati ala yang gotu jolma di proses di Batajo katanay diubah dibahas ada perwujudan memiliki bentuk doho rupa yung memiliki bentuk hatai gabe perwujudan tusima di Bata maringanan alatot di do di Bata asa mahiteima di Bata madok nanti nopa na parjolo tu jolmay tole ma itatop pa majol matu biru rupat ta kudus tu pangalahot tanina ala de Bata na memiliki rupa ala nido di bayar rupa di bayar perwujudan bergerak matangan di perwujudan bentuk ma sia dan jom mana parjolo sia kano jala rupa iba na terus mangihut di rupatta alay alamadabu na sila di bagasad dosa upati honor di dosa imahamati yan rok ono maya tututudu yan ajambar nasa jolmek kong matin lagi kubas nomen siniyente yate percaya atau tidak setiap manusia akan mati alay dang romo rohani di Bata mati jolmek di bagasad dosa alanang di Bata do taman idini dan di portigiope olas sungine naman aro asabo tertolong jolmay terpenuhi harapan di batas yang panopaw ni umang mago ng bosa ni jolmay diutus di Bata mo sehatan ay diubah dari sada perwujudan ada dang boy be marhite haw persitungan ni porla edeni marhite si Maria nama ditolo di Bata si Maria diperbediai disuruh hatai kemurtian na ya beda di mahadai ade yang di Bata gabe jolma ya Tuhan tidak pernah jadi manusia yang jadi manusia firman Allah Ikaw mate, ikaw mago si Buki.
manake. Sobo pakiti Tuhan sana pun naik. Katutup nama langsung. Udah jam lebih. Persirangan. Mama. Selamat jalan Mama. Sini. Ya selamat jalan Pung. Selamat jalan Mama. Sini. Kasih kan, Mak. Asal tak masalah. Lu nggak beda? Oke. Oke. Palu kamu, Mak. Oh, lebut. Di pasu-pasu Tuhan le batama ho. Nahuruan dohon na hobongot unak nyon. Lu disalilin hindi ini. Amin. Kemarin kita masih nomor keluar 15. Ay maningon durhat dumandapot tuwang tibataku. Yesus Kristus nangisi terus iyo kuning.
bakas do huboto na mangolu do si pangolu ahu. Jalay ba na parpudi jongjong di atas orbuk. Jala iya malaki huli-kulikon. Jala malua au siyan sibuk pardaging onon. Idaw kumadebata naman hopa. Dohot naman hubusaw. Iba na hatuwa ko. Ale Nurmawati Boru Lumbat Tobing Siatano do parmulan ni daging mo mulak di jolo gabetano. Alay Tuhan debata na manopahodo ho Tuhan Yesus Kristus na paluahon jalan na panguluhon ho. Doho ton di perbadian na majuho Tuhan uluan na surasida ima mga ramoti orbu ni bakem. Pai maro ari parpudi ari haheon na balgay. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami na di Banua Gijang. Hodo debata na punahami rodi sude rodo nami. Mauliate hudok hami tuho. Marningot sude aka denggan di basam. Aka naong nilehomu tudongan namion tagan di nguluna. Eramoti dala togu-togu mahami pinok parna. Rodi sude sisolhokna. Asalam sada rohanami mangihutoko. Jala toktong di bagasan las ni roha. Paibaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Lehom matodim dohot hatam manugnugu hami. Asa diramoti daging dohot toti nami. Di nama molus rura ni linggoman ni hamateanon. Asa sahat hami Tuhan nguluan na sa liling na. Na pinaradem marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alaya manami dari penuh bijang, sabi narupadia barangmu, sero maharajanmu, sesat malam meneroham di benda tuangon tuangon dan di penuh bijang, leon matu amin seluruh nongalur separi, sesa madosa nami tuangon penesa nami, di dosa tuangon nama dosa tuhami, unang kami tiguyut di pengunjungan, palua mahami san pangago, ay horor penara jauh, doho tagugun, roda sa ngapa sa liling na, amin. Amin asini rohan itu hatta Yesus Kristus. Do tolong iroi bata ama, do persauran itu di perbadiai ma, i manaman masu-masu hamu sa luhupna. Amin. Kuliah kay matiki tu keluarga mandaputano mahite hatan di bata. Rede mahita los isoma na makubur, mga rade laho mangulo. Bilang-bilang bil. Padaw. Ini jarak. Bil, 3 kilometer. Ini sudah pengen Laguna. Dari dulu. Kepala. Medaan mahitaon mo siya, ilabong nito hata, dung mo nang isabi, dung mo nang itay. Say masipaida, ngahitaon mo